Anga dada singsingni skianirango donga. Isolni kattao chinga gita on·na man·a ong·a. Uni gimin anga agangen, ia agana, ka·donge anga aganani, anga agangen. Na·song indita sal mikka wajaengana, anga da·alo Isolni depante ong·a, aro Isolni bimungo aganenga, angni ia a·ao ga·chakenga dipet, dongenga dipet, mikka wachongwatgen, unode na·a ia Isolko na·a uigen, ine anga aganane. Ja·mande unoni sakgittam mande anga aro angni ripeng ong·gipajok bisong angko ramao manenga mo. Oi, an·chingni napna man·jajok mikka wajaode, ine namo. Ia, angaba ka·tongo jajaenga. Ui, ui, mikka wajaode napbebena man·jawa mo. Tol·gipako skiana man·jawa. Naigenok. Angaba gual gual mikka wagen, pre ga·suple aganba dakjok. Ramao iangode angko dike kinate rotaia bisongde. Mikka wajaode, ia saduchi napna man·jajok, ine. Bebe ra·ako aganenga angane. Bebe ra·e anga aganaha. Ja·mande, Sukrobar, Sonibar, Sonibar ong·jok, Bristibar, Sukrobar, Sonibar ong·jok. Bisongchi angkuja, ua Melonpurichi angja, chinga gipin biapchina re·angjok. Uno chingko nokchakaha. Chingade, mission ong·katmitingo darangkoba uigija re·angane, chinga na·songo dongna man·genma, inesa sandise re·angane, mission ong·katmitingo. Darangkoba uia dongja, chingade skatang re·angaiwa, saksa mande, bian dake dakeming re·angaiamo, chingna dongchakaiboda ine A·chikna on·aiamo. Ja·mande chinga re·anga, re·angani ja·mano, maiko dakjok. Sonibar sokjok. Nakplangani bol salakimchi salak amchakjana dongengachim. Ja·mande angni dongmitingo. Oi, mikka wana Isolo bi·enga. Mane dakangming re·chapanga dakgipa. Oi, na·ba yo, ka·tongo jajrenge dongengmitingrango na·ba angni bebera bilako dikini roade nora. Da·ode baku, na dakeming ianga daktaia bide. Angade bi·jok, Isolo Gitel. Angade nang·o aganaha. Anga dongenga dipet, anga nang·ni Isolni depante anga ong·a. Anga ga·chakjok mikka wagen ine aganaha. Mikka waja ong·ode, ia manderangde Isolode gisikde pil·ade pil·jawajok ne. Uni gimin da·alo nang·ni bilko mesokbo, na mikka watbo. Nakple salrakani, Robibalo. Sonibar attamo, onjia mikka totak totak dake wangare nakple sarana ong·katbaemani kusi ong·jok indiba namangple. Ja·mande anga bi ang ripengna agana. Hai, akon chingni kaigenok te era. Wahabana dakaiamo. Totak sasan bang·gisin waiane. Waigenokna agana man·enok. Wajokba ine agana man·genba na dakaihangade. Ja·mande Robibal salba waja. Chinga Sombor re·bana singahachim. Jensalo Robibal attamo gilja ka·ama. Gilja attamo waja jensalo gilja ka·eming roomo mi cha·na napdaldalmitingo indakple mikka wade wajok dakple waha. Isolni rasong nane wajok manderang pringode hal gampiljok, hal gamgiparang manderang ua bisongni mi maiba ni somoi ong·eachim dakple mikka wajok chingachi dike gam·batna nangpiljok wahan dakple Isolna rasong ka·jok. Uni gimin anga maiko agane faith, bebe ra·ani mo. Jensalo an·ching bebe ra·ani bilakgenchim ong·ode, Isolara an·chingni bebe ra·ani gita blessing-ko on·a mo. Bebe ra·ani gita an·chingna patianiko on·a. Bebe ra·ani gita an·chingara signs and miracles and wonders-rangko nika. Nikam nikja. An·senganirangko nika. Healing-ko nika. An·senganide bang·ani. Anga sakgni mandeni gimin agangen, anga grongkuja saksagipakode. Indiba iarangni an·sengani gimin agangen. Ne, bebe ra·aniko aganengani. Testimony-ko on·atenga, ja·mande Isolni kattako poraigen. Olivia minga, mebani Dalu. Daluni, Dalu mai mingachimse? Sonagrini mo. Angade bisongode uiaba uija, ma·aba ma·sija. Dalu Sonagrini. Lockdown-ni somoio ma·gipa duk ong·e grape Kolkata. Skigipa ripsengma, Risuni, oe anga skigipa ripsengba. O, skigipa ripseng, nang·ni depante na Isolo bi·na man·genma, nina. Mai ong·a nang·ni depante? Chang·gittamna bikoda operation ka·jok. Indiba bini be·eno, bibiko jean nakatenggipa be·enara dal·roroaina, dal·roroaina. Rategaloba amchakjengana. Unigimin na·a bina bi·chakna man·genma? Acha ade, na·ara nokonma? Oe anga nokon. Acha na·a nang·ni depanteni room-chi napangbo, napangjok. Tue dongenga depantegipa. De nang· depantena phone on·bo. Hello, baita bilsi ong·jokchimse na·a, bilsi 31 ine agana. O, angade nang·kode dadasa nanggen ine agana. Angade bilsi 27 sanengane. Bilsi 27 sanenga. Hade sabarang, angko baita bilsi gita chanchingen, degen chanchiama 27-nan kraiama, ma kraja? Kraiama? Kraiana, pagbagani. Krama krajase? Kraiamo. Kraja? Baitana kraa? 30. Hat, 30 ong·pakujamo. 27 sanenga 30 ong·kujane. Nimi mekana, ua somoio, Isolo bi·atjokmo. Ia, biko ra·chakchengata, hai Jisuko ra·chakna man·genma dada, ra·chakna man·gen Jisuko ra·chakatjok. Ra·chakatani ja·mano ade na·a dongkuema donga, de nang·ni depantena jak dondapbo. Depantegipana bia jak dondapjok sko, de anga Isolo bi·atgen loudspeaker mo, loudspeaker jok. Jisuni bimung an·sengani kattako aganjok, aganani ja·mano, ruta somoini ja·mano, ma·gipa angna aganjokmo. Au, chinga kusi ong·jok. Nemingde na·a chingona re·babo. Lockdown-ni somoionmo, bia donga, anga donga, aro sakgni mande Willy donga, biaba dongpaa. Chinga Baghmara re·angani somoi bisong nokona re·angjok. Unira pandal, sa·ran pandal riksoamo, sa·ran pandal riksojok. Riksoni ja·mano angade expect ka·ja, nokningosa gilja ka·gen, manderang bang·sojok. Jande ma·gipana, songnokgipana, nokgipana, biapko on·jok, bia aganchina ma·gipa aganna man·pilgija grapjok. Angni depante saoni nampiljawakon·esa chanchiachim, indiba angni depante an·sengaha. Jensalo bia an·senganiko man·aha, giljaba re·janamo, giljaba re·ja. Indiba jensalo bia an·senganiko man·aha, giljarangchi re·aha. Aro bia da·o name dongenga ine depanteko mesoka, depanteba namen dongenga. Uni gimin anga Isolko mitela baksa ripseng, angni jonggipakoba mitela ine ma·gipa mitela agana. Uko agananira faith. Bebe ra·ani an·chingo donggenchim ong·ode, sagiparang an·sengna man·a, ne? Nion badita nang·ora bebe ra·ani donga? Jisuo badita na·ara bebe ra·ani bilakenga? An·chingna namen bebe ra·ani ong·groka. Bebe ra·ani dongja an·chingode. Badibarangde inesa agana, skangni somoiosa an·sengatna man·aia inerang aganaia. Skangni somoiosa signs and wonders-rang ong·aia, miracles-rang ong·aia ine agana. Ia ong·ja. Skangni Jisusa, da·oni Jisude ong·ja mandede. Skangni Jisude sijokma, da·oni Jisude dingtangama. Indinesaba aganaba, one-one-gipa, Alpha aro Omega inesa aganaba, dingtanggijagipa inesa aganaba. Skango an·sengatna man·gipa Jisu da·alo dongjama, dongkuenga, indiba an·chingni bebe ra·asa bilgria. An·chingni bebe ra·asa komia. Uni giminsa an·senganikoba nikja. Mo. Healing-rangko nikja. Gipin denomination, gipin ma·malrangde kori a·rikengana, rikalengana, bo an·chingara. An·ching Baptist ma·malrangara rikalpaengama? An·ching Baptist ma·malrangara an·sengatanirangko dake niengama? Dakja, an·chingde ka·malja, dakmalja ingipa gitasa an·chingde ra·a. Ia ong·ja, mane ia pilakrang na·simang baksa bebe ra·giparang baksa ia chinrang ja·rikgen inesa aganaba. An·chingde gimasa gimatenga ia chinrangkon. An·chingode ong·maljana, dakmaljana, ul gipinni Bible-rangsa dakengana mo. Ia ong·ja. An·ching Baptist-rangoba an·sengatani bilrangko uiani ma·siani dongna nanggen. Uni gimin ian testimony ong·a. Hai, iaba ong·chongmotgipa mejam a·mang iade. Uigijagipa mande ka·a, na·song side-chini ne, na·song side-chini. Indiba badia song man·ja ia chibakni. Dalu ia na·song Gasuapara ia jolchini ne. Indiba anga uikuja, grongkuja, grongna am·enga bia angko. Bia call ka·jok. Eo, skigipa, anga nang·na call ka·atende angni jikgipani delivery case namsrangjaengjok. Doctor-rang bi·sako ma·gipakosan man·rikaigenok, naengaha bi·sako man·rikjawajokna. Mai ong·a? Case namjajok ine namo. An·chi on·na nangpilengjok, operate ka·nara man·jaengana. Maina bia sian sia gita dakaengjok. Chade bi·sakode man·rikjawahakon, ine ma·gipako man·rik. Bebe ra·angode an·chi am·ebo, on·bo, normal delivery ong·aigen. Isol an·sengatchina. Loge loge anga do·gako ketaha, ketema anga biaha Gitel. Ia uigijagipa mande angaba biko nikkuja, biaba angko nikkuja, angaba biko nikkuja. Indiba, bebe ra·enga nang·o dangdikgipa pante dambeo. Da·alo angni bi·anide anga mangmangkoba nang·oniko bi·jane nang·ni kattao agana. A·gisakni pagiparang namako dakna uijaoba, detangna pitako bi·gipana pitako on·aiana. Rong·teko, na·tokko bi·gipana na·tokko on·aiana. Darang pagipaba pitako bi·a rong·teko on·gipa dongjana. Pagiparang dakama na·songni dedrangna dakjabamo. Pita bi·ode pitako on·ana, na·tok bi·ode na·tokkon. A·gisakni pagiparang namako dakna uijaoba, namako detangtangna on·na uiangode, salgi donggipa Pa Isolde nambatako on·gen ine agana nang·ni kattao, ine aganja. Da·alo, ia manderang dal·gipa testimony ong·china. Anga Isolo bi·atenga Gitel. Iarangna na·a normal deliveries-ko on·china, aro name bi·sa atchichina. Bi·ani ja·mano angni gisiko namen conviction-ko angna ka·tongo doktikaha. Normal delivery ong·aigen ripseng ingipa gitamo. An·ching basakba dakpre ka·dongpretabamo. Exam segiparangba basakba name satara pass ong·aigen, first division, second division, ka·dongpretabamo. Uandake ka·dongani angona re·baa, bebe ra·ani bilakjok. Aia. An·seng chongmotgen, aro normal delivery ong·gen, aro gisiko nabalok. Hei, nono bi·saba atchigen, nono atchigene, namen ango bebe ra·a. Ja·mode, 12 bajio angna call ka·a, bia 6 bajio ka·atajok. Ayo, skigipa namen mitela nang·ko, angni jikgipa normal delivery ong·jok, Isolna rasong. Ayo, Isolna rasongchina mitingo angan nachok. Aro atchigipa bi·sade nono atchiaba, ine nachokmo. Oi, nono atchia, namaike uia? O, anga jensalo Isolo bi·engachim. Bi·eng mitingo, manderang iarangkoba bebe ra·na man·jane, mo. An·ching Baptist-rang mamrongbejan dakgiparangkode. Mo. Hai, dakmikako, totmikako, nea mo, nea. Dibidike ong·ja, bebe ra·ani an·ching bilakna nanga. Angade bang·a miracles-rangko face ka·a. Bang·a ia inpilgipa kamrangko angade face ka·a. Na·simangna kakketkon aganenga. Jamde nono aiao baniko skigipanara kna. Anga jensalo be·engachim angni gisikona main ka·dongani dongenga nono atchigeniming. Iau mitela 100% nono atchibebea ine agana. Da·alo an·chingni bebe ra·ani badita bilakenga? Mo, badita bilakenga an·chingara, niatenina. Bebe ra·anio baditana strong ong·enga? Bebe ra·anichi sakgipinrangna an·sengataniko on·na man·engama? Bebe ra·anichi mitamrangna ka·dimeaniko on·na man·engama? Bebe ra·anichi manderangna na·a kusiniko ra·anggipa ong·engama? Bebe ra·ani bilakna nanggen. Jensalo na·a bebe ra·ani bilaka ong·ode mijal anga aganengachim. Walk in faith mo. Bolchagimin, dal·gimin bolkode me·akna man·jana, pikprotna, pangpikatna ramramde man·jajokna. Indiba, chonbegipa samsi gita dakaia ong·ode bol ong·ode me·aken. Ga·ringnikataigen, mo. Do·bok cha·sotangaigen, matchu cha·sotangaigen, ono ong·ja. Indiba bolchagimin, bebe ra·ani bilakgiminkode, je dakgipa kattarangchiba an·chingde gitilatna man·jajokna, mo. Brangatna man·jajokna. Uni gimino, bebe ra·ani bilakgiparang ong·na. Bebe ra·ani an·ching, namen bilake an·ching janggi tanggiparang ong·na. Uni giminsa Paul, Timothina aganenga, Timothy, bebe ra·anio bilakbone. Strong ong·bo, ine agana. Bilakna an·ching bebe ra·anio.